Ba i̱ wä la̱r thuɔ̱ɔ̱. Ca i̱ moc malum ca i̱ mɛt. Kä guɛc yɛ bä ni nɛn lat i̱ bä. Mi ruac ni ji̱n kɛ ɣöö nɛ ruac kɛ kɔn nɛ cuɔr ruac Nyandɔw i̱ cuɔr jɛ liŋ yɛ lɔw. I̱ cɛ dhɔr adäk kä Nyandɔw kuɛn jɛ ni rɛy lɔɔkä kä nyɛ lɔɔkä. Dee kɛ kuɛ liŋ ni ruac ŋa. Dee kɛ liŋ ni ruacdu. Ruacdu mëë kuɛni kɛ ɣöö nɛ kɔn ji̱ Bentiɛw yakɛ nyuur a gɔaa go̱rɛ dhɔra te kumɛ thi̱n. Kä nɛn nɛy mänkun la kuarɛ ni jiɛl kä ɣöö BC kiɛ cɔal i̱ ɣöö C. Kä ŋot ɛmɛ cieŋ kä UNMISS kä yɛn i̱ cia nyuur a Palaŋ. Ŋuanɛ kɔn pay wä däär ni dho̱r kɔ te ni ciëëni kɔ cakɛ te kä UNMISS. Tëë tekɛ Wuror, tekɛ Wuror rɛy duëlikiɛn. Tëë tekɛ Pathai, tekɛ Pathai dhɔriɛn. Pajut te ji̱kɛ rɛydiɛn. Waat bä te ji̱kɛ thi̱n, Laŋkɛn bä te ji̱kɛ thi̱n, Kööbɛ te ji̱kɛ thi̱n kä thilɛ kɔ UNMISS. Bikɛ wä car ɛ Bentiɛw mi ji̱kɛ kä UNMISS mäni ɛ walɛ. Gaat ɛ wi̱c cäär ɛ dua̱c kɛ ni wär ni gɔw ni gaat kɔ wä ni gɔ go̱o̱r thäär thilɛ kɛ wär ri̱m ɛ dua̱c kɛ wä cikɛ te rɛɛk. Ciɛ mɛ liŋ ɛ wilaya Juŋgulɛ nan kɛ liɛw i̱ tɛkɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛydɛ mi go̱o̱r kɛ ɣöö dee luäk kɛ buɔth gɛr ɣöö bakɛ luäk ɛ ko̱r. Lɔw yɔ̱ŋ jiök ɛ cɔ ruac Nyandɔw liŋ, Nyandɔw nyɛ dhuaar inan ŋäc jɛ rɛy lɔk mi nan kɛɛliw. Kä dhɔr mi ca dieth thi̱n. Mi ca i̱ jiön ɛ Nyandɔw yɛ dhɔr däk yuec wä kɔt. Kuɛ duɔ̱cni kä raar do̱r ram mi ci dhɔr däk dee kulɛ köt ŋa. Dee köt ŋa, ŋa dee köt. Cɛ gaak kɛ kumɛ kä thilɛ cieŋ. Dee kulɛ köt ŋa. Rɛw wä di cikɛ kuɛn, cikɛ gua̱thkiɛn, cikɛ gua̱thkiɛn mi dit wen nɛ i̱ cä ben i̱ cä bay ba lat. Jɔ̱ɔ̱n i̱ ji̱ please arju gatdä wer lät inan in ti thi̱n. Kɛ nɛn i̱ jɛn dit ŋun min cuël kään i̱ thuɔ̱k. Wer nyɔn i̱ jɛ practice. Kɛ bɛ kulɛ ka̱p. Cukɛ cäät kɛ gua̱a̱rdiɛn ɛ cäl mi lat kɛ Ezekiel nɛnɛ i̱ ci nɛ cäl cakɔ bi compare kɛ dowlärdiɛn mäni kɔn Lɔw bä cukɛ moc compare kɛ dhɔrdiɛn. Kɛ thilɛ dhɔr mɔ gɔaa mi dee kɛ compare kɛ jɛ. Ti̱ti̱ kɛnɛ kɔn ben ŋa̱ raar ɣöö nɛ ji̱ kɔn community Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi tɛt ti la yɛn ka lat bia nɛ yɔkiɛn bia kɔ bath thi̱n. Ŋäc yɛn tɛn ni riaw päl wä ciɛ ɣän dɔaŋ. La tiɛ dee riet i̱ ci raan a lar lot a jɛ di. Bä go̱r a ɣöö nɛ bä ruac rɛydɛ. Ciɛn tuany ni Nyapal canɛ loc thi̱n. Mi jiö yɛn jɛ ɣöö kɔn bä dee kɔ ji̱ luäk ɣöö ya ciɛ muɔɔr ni Lɔw ni latdɛ jɛ jɔc. Cuɔr jɛ wä nööŋ kɛ jɔk Lɔw ni diɛ. Kɛ ɣöö nyaadun ca kuɛn ɛ wur mi ca ciɛ mani na Lɔw. Mi go̱r yɛn ɛ ɣöö nɛ i̱ bia nyieny kɛ Lɔw kɛ ɣöö cu go̱r yɛn ɣöö bia kiɛn tuany ni nyaadun i̱ bia kɛ col. I think kuec ram mi lätdi jɛ mɔ. Kä lo̱k yɛn ɛn cɛ nyal ni mëë go̱o̱rɛ nyal cia lo̱. Kualɛ kui̱ malum ni mɔ jek yɛn ɛ weni. Ci ji̱ Macaar nyin kɛ kɛ pek ɛ Bentiɛw. Cɔl na kä Awil. Lɛl mi nan kä ni nan ciɛ tuar bä. Cɛ ciek a muac ciek nan jɛn nɛ. I̱ cuɛ lät kä kɔaŋ. Cuɛ lät kä kɔaŋ. Amäni thaa wäl kɛnɛ män dämani. Kɛnɛ män ciɛ nyaŋ ŋu cuɔ lät kä kɔaŋ kä guɛŋ ku cum ni thaa 5 kɔaŋ lät kä kɛ. Ɛn dämɛ bi lät kɛ ɛn thaa ni da̱ŋ wäl ti mi wä ci wä thaa 5 ba lät kä ji̱ jɛn ja̱ŋ bɛ jɛ i̱ bi päl wä. Mëë dan ɛ ci käc raar kɛ di̱t a wi̱i̱l i̱ nɛy diaal ji̱ community kɛ liw cɛ ŋɛ̈ny kɛ ji̱. Mi ci raan duun ni la nɛy a comment a ɣöö nɛ ɛ pan nan mi cɛ ji̱ a ɣöö tɛ mi derɛ puany, derɛ puany cäŋ ɛ ya derɛ puany. Kɛ ɣöö cɛ la lɔcdɛ ɣöö bɛ puany. Kɛ ɣöö pan nan thilɛ control, kɛ ɣöö control ɛ duundɛ. Ɛn täämɛ yi bä käny raar kɛ nɛmɛ. Kä ji̱n ro̱ŋ ni kɛ ɣöŋ wäŋ mi di̱t mi a ka̱m ji̱. Min ci mɛ lɔcdu kɛ ɣöö bi jek duɔ̱ɔ̱r. Luc ni rɛy di̱n ku. Moc dit, gat a moc tuil, moc ɛ protect. Moc ɛ kuɛ nyɔc ca̱r a gɔaa. Kuɛ prɛk. Bi wä kiet kɛ jɛ. A lat wä thi ram bi gaak kɛ ji̱. Thi ram bi jiök ŋu ciek jɛ. Wa i̱ wä kueth nɛy wä kiɛn ciɛ lat mɛ go̱o̱r nɛy diaal. Lakin community ni lɔɔkä. Mɛ ji̱ ja̱c ram mi la yuth rɔ bi wä lɔw, wä lɔw. Ca ku la Riek Machar. Riek Machar ca kä thi̱ji̱n a wakä nɛy di nakä a wa di Riek Machar thi̱n. Guɛckɛ jɛ rɛy ɛn Equatoria nan thilɛ dee ɣa̱c ɣöö mi te rɛydɛ. Jɛn i̱ yakä nɛn ɛn thuɔɔr nɛn kɔn i̱ ci lo̱o̱ bakä mɛn a ta̱c kɛ jɛ kɛn. I̱ ɛ record kä kɛn i̱ di kɔn in lat kɛ record. Kueckɛ jɛ ɣöö nɛ ɛn ganun bä mi ci wen nɛ wiaa luk yɛn raan la thiec ji̱. Kä ŋi̱i̱c yɛ di ɣöö jɛ ram kɛ tɛk evidence ciɛ ɣöö cikɛ thur kä social media i̱ ca kä mat di mɛnɛ kɛnɛ mɛnɛ. Kä jiök kɔ bä ɛ ɣöö nɛ yɛn lɔ pua̱nykun gaat yadɛ gaat kumɛ kɛ yɛn. Yɛn lɔw yɛn kärɔɔdun. Cia kuäär. Cia raan dee mɛ no̱o̱ŋ kɔam kärɔa. Mi ji̱n wär Bentiɛw ɛ la bi gat Bentiɛw. Cɛ i̱ bi bɛl go̱o̱n nɔmɔ tëë wi̱i̱dun kɛɛliw. Kɔn min tɛɛr ni cakɔ tɛɛr i̱ dirɛ mëë tɛɛr ɣän Nasɛr ca tɛɛr i̱ ɣän nɛ i̱ bar yɛ naŋ kɔam mäni kɔn bä. A dɔ̱ŋ ciɛ liŋ a tuar nan dɔ̱ŋ jɛn bi cu wen nɛ kɛ nɛy ni nyieeny te go̱n ɣä bar yɛ naŋ kɔam. Kä riek bä wä kɔam kɛ election. Mi wa kɔam wä cuŋ. Cäŋ ram kä mac duɔ̱c bɛ guet a yuɔr. Cäŋ ram kä mac duɔ̱c bɛ guet a yuɔr ce̱tkɛ mɛ lät kɛ sipta. South Sudan ɛ ɣöö bɛ la defending ci nɛy diaal ciɛ wä yuɔr ma ram kä mac duɔ̱c. Gaat dee lɛ kɔn ni te ca dap. Dap kɛ rɛy kä Katum. Mi ram i̱ cop kä 18 kɛnɛ 20 cɛ yuɔr. Kɛ ɣöö nɛy wäkɛ wäda. Ɛ jɛn bi ciek kɛ election South Sudan mi wä wä te mal ɛ wee wä ji̱ wee wä muɔ̱ɔ̱n wä ben ɛ ɣän ɛ election ɛ jɛ kual la̱t. Banɛ lɔ wä guic ɛ ɣöö ŋa bi wä pa̱a̱thä. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ yuɔr ɛmɛ ram mi a kä wɛɛnɛ. Ɛmɛ ram mi a jɛn i̱ gaŋ tuaydɛ ni bä. Cɛ bi a yuɔr kɛ rɛw bɛ yuɔr yɛn kɛl ɔ. Cui̱ ji̱ mɛndan rɛy lɔɔk i̱ ciɛ mi dee ben no̱ŋ ruac inan. Ciɛ dee lat kɛn lat inan i̱ dee wen inɛ i̱ yɛ lɔ pua̱nykun i̱ ja gat i̱ ba thuk kɛ ɣöö go̱r yɛn i̱ ɣöö raan i̱ thilɛ ram i̱ thilɛ ram i̱ yɛn mɛ naŋ kɔam yɛn kärɔ̱. Ciɛ cakɔ ku la̱r ji̱ ɣöö tɛth ram go̱r nɛ i̱ bakɛ naŋ kɔam. Mi ca la̱r ji̱ kä lɔw ri ji̱ kɛɛl ca i̱ mɛt. Ci jɛn in tɛɛr kɛ. Ɛn in tɛɛr kɛ nɛy diaal la tɛɛr kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Tɛɛr kɛ ni ɣöö nɛ, ɛ nɛy diaal, ɛ nɛy diaal päär. Ɛ jɛn in tɛɛr kɛ jɛ la bä ɣöö nɛy diaal päär. Mi ciɛ jɛn in a ba wä wäda. Mi canɛ wä ben kä ca nɛy diaal kä cakɛ päär. Thilɛ dhɔrdiɛn bak lɛ nyɔk go̱r mi go̱r kɛ kɔ ɛ kumɛ South. Kɔn kumɛ South mi cɛ yuk guiy ɛn county ni kɔ la nyi nuɔrä tinɛ kɛn nɛ ɛ kɔn ni cakɔ dee go̱r kɛ ɣöö dee cäŋ kɔ jiäk kä jɔw te mal. Ka̱n a cäŋ jiäk ɛ dee jɛ la ban a bɛ cäŋ jiäk ɛ dee. Mi ca collect gua̱a̱ ca collect thi̱n. Kɔn nɛy ti te nɛy rɛɛ kä nɛy ka̱c dɔɔr. Mäni mi thuɔ̱ɔ̱ŋ ko̱rɛ ka ka̱c dɔɔr, ka̱c dɔɔr a derɛ rɛy cieŋ i̱ ran wä rɛy cieŋ nɛy ci waat mi ya rɛk dua̱c mac bia wec bia wec ciënun. Ko̱n nɛy lat rɛy tekɛ cieŋ nikiɛn. Jɛn dɔɔr anɔ kakɛ ka̱c dɔɔr jɛn kuac a bil pa̱a̱n. Kä kuɛy Nairobi mëë ci rɔm a ji̱th dee jiɛn a Khartoum bɛ ci wä thi̱n kuɛy jɛ. Cua kɔn a duɔ̱ɔ̱p Egypt. Mi ca i̱ jiök mi te ni ca i̱ jiök kä Lɔw mi nyieny kɛ tɛ̈r kɛ ni ɣöl nɛ ba riɛk lath kɔam kɛ tuar dhol nan. Kɛ ɣöö jɛn lät wi̱i̱dun. Kɛ ɣöö wi̱c mi tɔt ɛ la car mi tɔt. Ŋäc ŋɔaani dun cuɔrɛ bɛ go̱r kɛ pa̱ny nuɔ̱ɔ̱rä. Ca i̱ luɔc thiaŋ ɛ Duŋdi̱i̱t Media. Lakin Jɔ̱ɔ̱n ɛn ji̱ ɣän ɛ dee Jɔ̱ɔ̱n i̱ cukɛ päär kɛ Bɛntiw. Mi ɛ jɛn päär in dee päär kɛ Bɛntiw. Yani ɛ ji̱n bä ci rɔ kuɛth. Ko̱mi wi̱i̱ ɣɔw compare kɛ Bɛntiw. Mi ji̱ karɛ yiër kual kɛ ni yiël. Kä ba bɛ ko̱r raar kä kɛnɛ kä UNMISS. Kä jal kɛ ni pi̱u cɛ mɔa kɛ ɣöö rɛy kiɛɛr. Mi dee nɛ ŋuan kɛ nɛ dhiec ti mi̱th kɛ Bɛntiw ciɛ yɛn Bɛntiw kɛɛliw. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ lam ɛ duŋ ti yɛn a nööŋ kɛɛl nɛnɛ kɛ ti kɔn tuɔɔk. Ɛ ɣän ni ji̱n wälä du. Mi jɛn ɣöö wäk i̱ ci mɛ ɣöö bi la̱t ni jɛ la̱t inan bi di̱i̱t bi ti kɔn bikɛ kɛt. Ku la̱t ni practice diɛn kɛ ɣöö bikɛ gɔw. Cu wi̱du lɛ ɔ bakä ti. Ku kɛ päl thil ram naŋ nɛy ɛ kɔan. Duŋdɛ ɣöö nɛ mi ca kɔ jiöön nɛ mi ci nɛy lar ɛ ɣöö nɛ mɛ jiäkɛ. Ɛ ci raan lar ɛ ɣöö dhɔr ɛ ca bi yar rɛydɛ. Kɛ ɣöö jalap mi la liŋ jɛ tɛkɛ irian in te cia makful ti thil education kä thil ŋu kɛ dhor in kɔn i̱ ca jalap lo̱o̱k kɛn mëëdan cɛ dhɔr yɛn cɛ yo̱o̱ gä thilɛ mi lɛ naŋ thi̱n. Thilɛ kɛ tät miɛ thilɛ kɛ mi go̱o̱rkɛ bɛ kɛ pal dhɔr yɛn bikɛ puur yɛn in te jalap. Ɛŋu ca lät i̱ gul in Salva Kiir? Guru ni Salva Kiir ɛŋu cɛ ilat ɛ ɣöö nɛ mi ci ji̱ lɔŋ i̱ cukɛ lar ɛ ɣöö ci kɛn yak go̱o̱r ɛŋu cɛ kɛ gäk ɔ bikɛ cua muk puul bikɛ rɔ lätdi kä kärɔ. Ɛŋu cɛ ilat kɔn lawɔ bakɔ rɔ lätdi kä kɔn kärɔ. Ya ɣän la kuäyɛ no̱o̱ŋ na rɛy. Sorry. La lat ni com ruac thi̱n kärɔ, Dominic Wuɔr. Ya kuäyɛ no̱o̱ŋ na rɛy. Kayɛ ma tuay. Ya. Ko ca ɣän old class. La ŋa̱cni ɣä bä lɛ bä wä rɛydɛ kä bä gä. Ya kuäyɛ jɛ wä di no̱o̱ŋ di̱t. Kä namba ciɛ mɛ ciɛ cɔw. Ɛ tawjih mi wä kä ram mi muayen. Sorry. Lueek ni pi̱i̱ ji̱ Macar kɛ ti kɔn yɛ ka̱a̱c thi̱n. Lueek ni nɛ i̱ dɔ̱ŋ ji̱ nyuur ti tekɛ mec kä lätdiɛn. Cikɛ kɔn wä nyɔk naŋ thi̱n kä Lɔw. Kɛ kɛn kɔn in bek ɛ ɣän tɔ̱rɔ̱. Kɛnɛ ɣöö nɛ Lɔw ci jäpɛ wä rɛydɛ. Kä jiön nɛ kɛ ɣöö nɛ yɛn gaŋ rɔ̱dun. Ɣän nɛ thil ram bä nööŋ. Mi tɛm mi dee lar a gɔr a comment ba guiy nɛ diaal. Pi̱i̱ ji̱ Macar wala du. Ci lɔ du cikɛ thuɔɔ. Wala ni homework du. Te ni kɛ tuay di mɛ ci wä thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö ca yɛ guic kɛn jɛn ji̱ wä kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Lakin arju please. Mi tɛɛ mäthniku ti ca i̱ jiö nyan daw tɛɛ nɛ nyan lel tɛɛ nɛ ci rɛ jiɛn naath kɛ nyan lel ban tiɛw ji̱n ban tiɛw diɛw jɛ. Kɛ ɣöö ci wee yɛn jak gɛy. Ɛŋa ni ji̱n jak gɛy. Tukɛ tuk i̱ duundu. Kɛ yɛn ji̱ ban tiɛw. Cɛ i̱ bi jiö ŋu ruac kɛ nyan lel inɔ. Bia wä ji̱ yɛn nyan lel kɛ nyan lel jakä social media. Bɛ wä luɔc ji̱ kɛ thoŋ ŋäcɛ bɛ wä kuën ji̱ kɛ luɔ̱ŋ jɛ ɣöö bɛ ruac. Ci nyanda wä bi luɔc ji̱ kɛ wä cakɔ luɔc ji̱ kɔn ɛ duŋ di̱t media. Cakɔ ji̱ jiö cu cup rɛy lɔɔkä. Tɛmɛ cä ji̱ nyɔc jiö bä ɣöö cu cup dhɔr nyanda. Kɛ nyanda wä cup ɛ UK kɛ riɛk. Mi te nɛy ti ki̱t ɛ ɣöö dee nyandɛ wä te riɛk ni kä Africa. Kä wä jiök kuɛ thok wä rol cuɔr ɛ lɛ ki̱t ci nyandɛ wä ca naŋ gua̱a̱ yum mi rayɛ. Kä thilɛ dhɔr ɛ mi cɛ dä. Kɛ ɣöö ŋäni ti kä Nairobi ŋi̱i̱c ci nyandɛ wä te ciën ɛ kä lätdɛ. Lätdɛ kä UN. Ca kɔn a nɛn kä social media ŋot kɛn ni ben kä UK. Kä cukɛ compare kɛ Bentiu kɛ thim nɛnɛ kɛ Bentiu. Kä woc tetdu kä nyi lɔkä. Lat ni nyin dhuaarun. Puɔ̱ny ni lɔwdi kɔn te rɛɛk ni te ji̱ kɛɛl. Kua yɛ mɛ cikɛ puɔ̱ny dɔ̱ŋ ca imɔ yio̱w kɛn diri gat ko̱o̱r gat luaak kar yam la puɔ̱ny. Diri ŋa̱t diɛn la puɔ̱ny kɛ ɣöö ka̱r rɛɛk ɛn jɛ rɔli. Lɔɔkä diɛɛl. Diri moc ram diri la puɔ̱ny thi̱n. Mɛ yi pua̱t kä Bentiu kɛnɛ rɛ ja̱a̱n mɛ. Kä ji̱n bikɛ ban moc advice. I̱ bikɛ ba luee. Kä cäŋ ni ɛn ji̱ nathɛr ni ɛn kɔaŋ ɛ ji̱n mëë ci ɣöö thi̱n kä ni ɛ puɔ̱ny. Kä ni bul bä rɔɔn ni te kui̱du ɛ ji̱ kɛl kä ni ɛ puɔ̱ny. Pek kä Awil kɛnɛ Warap. Ala Bahr Ghazal al Kubra jɛn pek rɛydɛ mɔ. Cäŋ Equatoria kä ni ben thi̱n. Ɛ ɣän ni please cu nyin kɔ. Kɛnɛ tin lätdi cukɛ mat. Kɔ ti kɛl ɛ panan kɔ. Mi pal kɛ panan ba nɛy ba lueetdɛ nɛy ba lueek kɛn. Lakin mi lat kɛ lätkiɛn kɛ wä kɛ panan ni bikɛ wɛɛ bi ram mi wɛɛ kɛ di̱i̱dɛ kädɛ ni dhɔriɛn ɛ bɛ kɛ wɛɛ ci mɛn te tuut ko̱r ba na. Ɛ ɣän ni ŋi̱i̱c jɛ di̱i̱t kɔn kädɛ. Di̱i̱t kɛ kɛn nɛ nyin wut kɔn lɛl ɛ cikɛ bäk kɛ dun cikɛ cup. Cä kɔ di̱i̱t dɔny nɛy kɛ bul, cä kɔ di̱i̱t dɔny nɛy kɛ dɔ̱m piny, cä kɔ di̱i̱t kɛn nɛy kɛ rɛy duëli. Mi tɛm mi ci lɔc na tɛth. Leny ni jɛ ŋäc ŋɔaani ɣöö dee bä raar ɣöö dee bä lar ɣöö lɔw. Leny ni thɔl man nyaa. A kɔ pek panan lɔkä. Leny wandi. Wi̱i̱ ben kä män tari pathai leny jɛ. Kä wä kɛn tekɛ lat diɛn mi lat kɛ kɛn. Cikɛ lat kiɛn mi päl kɔ bikɛ ben kä nɛmɛ kɔ cikɛ bi wä ko̱o̱r kɔ cikɛ deyni kä cikɛ siasin kɛ panani. Ci wä lat du päl. Ɛ bi wä lat lä nɛn ɔ kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th naan in dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ tɔrɔ. Ɛ kɛn diɔ̱k ti kɔn ɛ ben ɛ raar. Ŋuandiɛn bɛ la thank you mi dee wä kä nyamɛ duŋ ti̱i̱t nyɛ nyaadä. Nya yɔw ni nya daw. Daw John Jɔk. Yeah, thank you. Kɛ ruac ɛ ci la thiaŋ. Ɛ ci lät gat ga̱a̱c kɛ ɣöö la bɛ ji̱ party kɛ yɛn ji̱ a ji̱ kɛɛl. Kɛ ɣöö ɛn party ɣöö ba gaŋ la gaŋ ji̱kɛ. Tha̱a̱ŋ wa gaŋ nɛ wä kɛn ti raar. La gaŋ kɛn ji̱kɛ tin la ji̱ party kä la gaŋ itɔ. Party dun ɛn SPLM. A ji̱ mi cia bi gaŋ bia thil raan. Yeah, thank you. Kɛ ɣöö bi yi̱n gaŋ ni min ti rɛydɛ kɛ ɣöö ji̱n nhɔk ŋäc jɛ min te rɛydɛ lɛŋu. Mi te ram mi nyuɔn jɛ bia lueni yɛn kärɔ̱. Cakɔ bɛ luec ruac ruac mi gɔaa mi dee kuɛn ɛ wur mi di̱i̱t kä dee kuɛn ɛ cieŋ mi di̱i̱t lakin ɛ ji̱n gat mi tɔt. Kä ŋäc ŋɔaani. Ca wä ji̱ ɣöö in a dɔŋ. Ya dee jiɔni ji̱ thank you nya yɔw ca dee du ca jiɛ. Ca guiy mɛ ti kä cuw thiaŋ. Ka comment lakin ca loŋ ni jɛ ɣöö nɛ yɛ ji̱ raan a jiɛ nhɔakä ji̱. Kɛ ɣöö can dee mi ro̱ŋ kä pa̱a̱t ikɛn. Nhɔakä wɛy yɛ ci lat ni ŋɔa. Cɛ jɔɔc ɣöö ca i̱ di̱en dhɔɔn nan rɛy lɔɔkä ca muɔt di̱en rɛy lɔɔkä ji̱n diɛl lɔɔkä kä ji̱n diɛl a ji̱. Cɛ jɔɔc nya yɔw ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ ti gɔw ti ci lat. Thank you. Thil mi bä lɛ cop kä gat ga̱a̱c go̱o̱c ci kä thuu. Ɣän nɛ canɛ tekɛ mal. Ɛ yɛ ner ba Mary Buk malɛ mal ma gɔaa. Cä yɛ ner yɛn diaal nya Payol mal ma gɔaa lɔŋ. Nya Kuay cä yɛ ner. Man biɛ ŋundɛ. Yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn ci wä nhial. Ama yɛn nɛy ti diaal kɔn in te piny. Cä yɛ ner. Ama nɛy diaal kɔn in bia wä jebä in video. Ɣän ni mal Kuɔth tekɛ kɔn kɛɛl kɛ thiaŋ. Kɛnɛ cäŋ däär kɛ run waŋ gua̱thni kɔn in bɛ wä mi bakɛ thi̱n täämɛ kɛ thaani kɔn in gööl. A Kuoth Nhial puɔth yɛ ku laŋ ta̱yɛ kɛ mal dhɔrun.